Shu qancha olti yerda yurib, yerda men piyoz qildim, 10 yerda men zig'ir qildim, shu ko't sepdim, hammani sepib olib ketdi, hech narsa qolmaydi. Hali o'zim bekor ham 1 oy, 2 oy men shu yerda ishlay, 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 hammani bekor xona qarab, 10 nafarga non yeymiz, qarab turibman. Hech ish-mish yo'q. Qaytayin hali. Hali manga bir ko'mak berdi, hammani aytadi, shu hali ko'mak olayin demadim, hali meni ko'mak ham qo'ymaydi. Bizni ismimiz Mulla Xayriddin, viloyati Bag'lon, ulusvoli Bo'rka, idorai Fuloldon bo'lamiz. Bizda mukammal shu sohalarda shunday uy qolibdi, ne zindalik qolibdi, ne mol qolibdi, ne motor, hamma zindalik bizdan olib ketgan. Biz bugun Bo'rka ulusvollik va Fulu mintaqasida kelib va tog'lardan orasiga mana shundoq sel olib ketgan joyga, qismiki tasvirga ko'rasizlar, sel olib ketgan joyga kelib, o'zimiz mardumni qablan shunosoyi qilib, te'dod ko'maklarki vatandoshlar hamkorlik qilgan edi, kelib o'z egalariga topshirdik.